Во дворе мечети села Мазанка шумно и многолюдно. Здесь на коллективный ифтар собралось около 150 человек. Жители села, а также близлежащих деревень Тавдаир и Красновка. Этого события взрослые и дети ждали с нетерпением. В течение года местные мусульмане своими силами при поддержке соотечественников провели капитальный ремонт культового сооружения, а также построили новое ифтархане. Bu camini 99 senesi araplar vaqtından olğanda nemetip, olar paralarını berip alınğan dep. Bu konservnıy zavodnıñ bir binası deşti. İçine olğan bütün şkaturkanı urıp yıqıp, üç qat şkaturka setkanen onı yapıp, malyar işlerini yapıp, polun çıqarıp nemetip, töplıy pol, töpeni nemetip, yañı töpe. İçteki işi bitken soñ endi bu tışarı nemettik. Ösip kelgen nesilge baqıp suqlanasıñ. O qadar olar ğayretnen, ana böyle duyğularnen areket etken nesil o bir vaqıt ğayıp olmaz. O millet bir vaqıt ğayıp olmaz. Коллективное разговение традиционно началось с молитвы и совершения намаза. После гостей ждал вкусный плов, сладости и фрукты. Yañı iftarhane balalar sağ olsunlar, özleriniñ küç quvetinen güzel bir yahşı iftarhane qurdılar. Mana bugün orazanıñ ekinci künü bir 150 adamğa esabından plov pişiremiz. Halqımız bunda pek birlik. Bala çağa mına bütün episini körip, bütün köy bunda episi quvançlı kün sayamız. Мероприятие прошло в уютной, теплой и дружелюбной обстановке. Присутствующих переполняли светлые чувства. На лицах сияли улыбки. Bir bayram kibi ola, yılda bir kere toplanışamız, yüreklerimiz bilen tolıp, taşıp, mında kelip beraberlikten Allahqa dua etemiz. Orazalarımıznı tutıp, mına iftar etemiz. Mına bugün biz bu yañı iftarhanede toplaştıq. Bir yıl devamında bizim yaşlarımız, bizim cemaatımız bu iftarhaneni qurıp, bugün bizge böyle güzel bayram yaptılar. Men pek quvanam bugün bu qadar çoq adam mında keldi, toplandılar, toplaştılar, bala, çağa, apaylar, aqaylar. Pek ğururlanam özümizniñ milletimizden, özümizniñ şu urf-adetlerimizni nemetkenimizge. Şu oraza vaqtında daima birlik olamız. Allam, ya Rabbim, bizge qısmet etsin er yıl daima şu urf-adetimizni kütmekni. Священный месяц Рамадан. Сегодня уже второй день Рамадана, и второй день у нас в мечети проходят ифтары. Это очень хорошо, иншаллах, я думаю, с каждым годом будет все лучше и лучше, больше и больше ифтаров будет проводиться. Альхамдулилля, пусть будет так, иншаллах, поэтому идем на правильном пути. Коллективные ифтары при поддержке неравнодушных жителей в селе Мазанка планируют проводить в течение всего священного месяца Рамазан.